ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯖꯣꯏꯁ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯅꯧꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯄ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯀꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯞ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯅ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯐꯤ ꯀꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯍꯦꯔꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ! ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯅ!" ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯄꯨꯝꯌꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯐꯤꯒ ꯀꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯗꯨꯕꯣ?" ꯀꯨꯟꯖꯣꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, "ꯍꯩ ꯅꯪ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯅꯪ ꯎꯔꯒꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ." ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ, "ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯅꯨꯄꯥ, ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯉꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯤꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯏꯁꯧ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯂꯞ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ, "ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯎꯅꯦ. ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯗꯅꯦ ꯏꯄꯜ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯣꯈꯅꯥ ꯐꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯕ?" "ꯑꯍꯥꯍꯥ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯐꯤ ꯃꯨꯟꯕꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ." "ꯑꯦ, ꯁꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯤꯖꯩꯔꯥꯍꯥ? ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯣꯈꯅꯥ ꯐꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯏ? ꯑꯣꯅꯦ, ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯗꯒꯤ ꯀꯧꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯁꯅꯨ." ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯍꯣꯏ, ꯃꯗꯣ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯕ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯃꯤ? ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯧꯅꯔꯅꯤ. ꯈꯔ ꯈꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛꯅꯤ, ꯃꯤꯡꯒꯧꯅꯤ. ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯤ ꯀꯥꯟꯕꯤꯒꯅꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯏ, "ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯖꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯏꯔꯩ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦꯗꯀꯣ. ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯐꯝꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦꯗ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯠꯅꯔꯨꯕ, ꯐꯨꯅꯔꯨꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯖꯐꯝ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯍꯜ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯧꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯆꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯏꯆꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯣ ꯏꯆꯦ!" ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ, "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅꯦ." ꯊꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯄꯨ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣ, ꯏꯆꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ." "ꯀꯔꯤ? ꯏꯄꯨ ꯌꯥꯋꯣꯡ 인ꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯄꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣ, ꯏꯆꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ." "ꯐꯅꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ, ꯏꯄꯨ ꯌꯥꯋꯣꯡ 인ꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯀꯥꯏꯅ. ꯐꯖꯅꯕꯨ ꯁꯦꯝꯃꯤꯕ ꯅꯣꯏꯅ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯋꯣꯗꯤ ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ, ꯊꯣꯔꯥꯏ ꯃꯆꯥ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ, ꯁꯨꯝ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯦ ꯏꯄꯨ." "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯨꯝꯅꯣ? ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯣ."
ꯍꯌꯦꯡꯉꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ. ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ, ꯃꯆꯤꯟꯗ murum murum ꯁꯣꯟꯅ. ꯑꯁ, ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯞꯄꯤꯗ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ. ꯊꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯇꯥꯏꯌꯦ, ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯏꯅꯦ. ꯑꯁ, ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯣꯞꯄꯤꯕꯣ. ꯑꯣ, ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯨꯅꯨ. ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯤꯡꯒꯧꯅꯦ, ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ. ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯣꯛꯑꯣ. ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯕꯣ? ꯑꯁ, ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯗ. ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣ. ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯕꯁꯦ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ? ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯍꯜꯂꯤꯀꯣ. ꯃꯃꯜꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯥꯍꯟꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯋꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯄꯥꯎꯅꯦ, ꯈꯣꯟꯊꯤ ꯆꯥꯡꯉꯩ. ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯦ ꯀꯧꯖꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯟꯕꯤ, ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯨꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯝꯃꯣ ꯇꯥꯁꯦꯕ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯣ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯝꯀꯥꯏ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ. ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥ ꯄꯨꯂꯦꯜꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ, ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ. ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯥꯖꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ. ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯂꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯊꯛ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯂꯦꯜꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ. ꯏꯖꯠ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯕ, ꯖꯥꯠ ꯕꯤꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯥꯏꯕ, ꯑꯆꯧ ꯃꯆꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯗꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯂꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯩ, ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯥꯔꯊ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯁꯩꯍꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯔꯗ ꯅꯥꯄꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯃ ꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩ, ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩ? ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ? ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯦꯗꯦ, ꯐꯤ ꯑꯔꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯏꯜꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ? ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯃꯔꯨ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯨꯠꯀ ꯏꯜꯂꯗꯅ. ꯑꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯛꯁꯜꯂꯤꯕ ꯇꯩꯁꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯦꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯈꯨꯟ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯦꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ. ꯃꯥꯅ ꯀꯦꯖꯗꯕꯕꯨ ꯑꯩꯅꯔꯣ? ꯄꯥꯝꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯇꯥꯗꯨꯒ. ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ? ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒ ꯁꯪꯒ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯗꯥꯏꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯕꯣ? ꯑꯣ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯏꯀꯣ. ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯑꯣ, ꯑꯩ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯏ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯏ. ꯁꯤꯗꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯅꯣ, ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯤ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯏꯌꯦꯕ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯊꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯈꯤꯇ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯅꯤ. ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯛ ꯃꯥꯡꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯂꯣꯏ. ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯐꯥꯎ ꯂꯦꯞꯄꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ. ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯅ ꯑꯣ, ꯆꯠꯂꯨꯅꯨ ꯅꯪꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯀꯥꯡꯗꯅ ꯁꯤꯔꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ. ꯑꯣ, ꯑꯩ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯃꯨꯠꯅꯅꯕ ꯑꯩ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯁꯨꯛꯃꯨꯠ ꯃꯨꯠꯂꯣꯏꯌꯦ. ꯍꯌꯦꯡ ꯁ꯭ꯔꯥꯗ ꯀꯔꯃꯗꯅꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯕꯥꯎ ꯄꯤꯕꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯔꯛꯇꯣꯏꯕ, ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯑꯠꯆꯥ, ꯇꯟꯖꯗ꯭ꯔꯁꯦ. ꯍꯟꯗꯣꯛꯎꯁꯦ, ꯊꯣꯛ ꯊꯥꯛ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯧꯔꯝꯃꯅꯤ. ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ,
ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦꯍꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯝꯅꯕ ꯀꯧꯅꯥ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯒꯥꯗ ꯌꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯐꯛ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯕꯣꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯣꯛ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯗ ꯈꯔ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯏꯆꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯎꯒꯦ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯣ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯏꯆꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥꯏꯄꯦꯝꯃ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯦꯗꯀꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯔꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯀꯨꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯂꯦꯜꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟꯅ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯨꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯨꯂꯦꯜꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯔꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯒꯦꯕ ꯉꯁꯤꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯄꯨꯂꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯥ ꯄꯨꯂꯦꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯄꯨꯂꯦꯜꯒ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯂꯨꯛꯄꯟ ꯀꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯏꯆꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯇꯥ ꯄꯨꯂꯦꯜꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯇꯥ ꯄꯨꯂꯦꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯁꯦ ꯐꯛꯀꯁꯦ ꯍꯨꯒꯠꯂꯨꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯛꯉꯥꯎꯅꯔꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯇꯥꯎ ꯊꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯂꯦꯜꯅ ꯃꯇꯥꯎꯗ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯦ ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯐꯤꯡꯅ ꯄꯨꯂꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯣꯕ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯆꯠꯄꯅꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯤꯔꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦꯅ ꯑꯣ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯤꯌꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯂꯦꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯁꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯦꯗ꯭ꯔꯣꯡ ꯉꯥꯡꯉꯗꯅ ꯑꯣ ꯑꯗꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯎꯅꯅꯦ ꯊꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯗ ꯄꯣꯔꯛꯁꯅꯨꯅꯦ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇꯨ ꯁꯦꯠꯀꯦ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯒꯦ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯊꯥꯒꯦꯅꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯅꯤ ꯋꯥꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯌꯥꯋꯣꯡ ꯏꯟꯕꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯒ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ
Asi hainaraduna matai manaudu awau athong machinda pena magi apamba mawongda chainari. Asomdasu machanupi hanjilaktabagi lan tauri. Nangna angangdu puraga chatkhiba natro? Madudi nangna angangdo porakadaba natro? Nangna angang pudana laaga swaida isau langise karigino? O ado chenkre adubo ainaro mi matam yaudana chenkhibadubo kaino khangdemi aingonda waga amta ngang kanuda taningdeda. Managa asumba sadana aingondaga yeithatline sa. Somdasu machanupi chenkibagi matai manau anidu kanna khatnari. Asomdana moina pamdaba mau porakpagi kanna khatnari. Marak adudana somdasu pulelga chinglembigana wana nongalhaningdana wana khangli ahingduma. Asumna numituma haukhirami nongalabada ayukta thombadu laktuna pau pirare pulelgi mamada. Ima adudi ai amuk chatlage. Imungde hekta pusanbinaba tawro ima. Pulelgi mamana phuk haugatuna. Karino thomba nangna haidubo? Itaudo aikhoida chinglembidu poraktuna lehaure haibani ima. Poraksanu adu ada ai khangde adu kaidaurage yumsida ma changakpa yaroi hayu. Tanja aduda mapa ibungosu thoklaktuna kaidauba thomba ma yum asida amuk ana changlakpa yaroi hayu. Ai mi mamangda ikaine bo. Yawong enba nupi na ngamba nupagi machado ai mau oiba pamde. Ai pamde ko makhoi yumsida changakpa yaroi hayu. Moina thokpa hingba ngamnanaba leikho hayu ko thomba. Asumna asauba phathaba ngamda matai manau aniduna amata poksaba machanupa pulelbu nungsi haitana inthokpirakhi. Asumna matau thombasu nungaitana mayumda paw adu puraduna lakhi. Asumna numit adudagi pulelga chinglembigasu migi mayumda saidangbigum laikhi. Somdasu kunjona kaya yamna mana ushitribanone aibo. Yawong enba nupani haidanabu mana pamgera pamoira migi macha ama machanupana poraklabadi haidokpham thoktabraba? Nupi haidokpa lakpham thoktabrane? Aigi isilinaw leite matagom asok yamna ushittaba mana aibo. Magi nupi kundalaina asumna khara themjilami. Nupa toklasi kanararoi ichagi maraibakni mabu kadaida leike thidoknaba hotnarasi aduga yumsida leihansi haidokpa lakera laoira migi mamangda ikaibanasu mai thangatana chatpa ngamdre laktrasu toosanu nupa. Makhoigi mathakta aikhoina angamba tawba yai adubu aikhoidi ichanupi pokpanina migi mayumduda changdaba ngamoi nupa. Madi piba pokpanina aikhoigi yumsida amok hana khongul taraklaroi haibasu ngamkhinido hingsabinina toklasi kanadi angangsingdo thidoknaba tawsi makhoinasu lawsindre hairabanina. Magi nupigi wadu khara chumlaboi khanduna kunjona adumna tawrasi khara taptharaduna hairaklami. Aikhoina lawsanbadubu khara phajagadrani nupia. Kundalaina o karigi pharoidoino adu kaidaurage? Moine inthore haidana isadubu hui haudongum migi lukhakchagum chadana hingangadro? Aikhoigisu mathanda poibani sanani makhoigi machadana sanaro. Makhoigi machanupadudi sanani ningthauni wana yokjarakpani wana chawjarakpani aikhoigi isasidi phan chongthorakpraba. Nupa nangsune leikaisida leiriba machanupi chenkhraga awong amun tamningdadana inthokpagi hainabido tawrakanu yengjaningde. Masigumba mayamse machanupi pokpasingsina mamanadi kahena tawde mapa oibasingsinane aphau sabana awong awondi tamningdrabanina saujannaraga inthoiba adugumbagi lamchatto aingondagadi yaroi. Isani sanani thiruksi adugane nupa yumsida leisanu masu yawong insanu kaidauge dubo. Yawong enba khudingmak puksel chawba nupa thokpa nupa ngaktani. Aina hairibasidi nupadana mama mapagi ingkhol sambal ngakani leiba nate. Nupidugisu mama mapana thanamliba lau ingkholdo yawong enbaduna senadradi leikaida amoigi maning tawjaro kaina pithokadro. Yawong iliba nupadunane senaba tabani oiba tabani. Miwa ngangliba mayungi nupi angangda akan saba
nupi phubada mathauna puthokpa masagi asoiba khaji ngakpidaba maring jel puthotuna sakma lengmanabagum lanthengnabodo aingondadi yaroi afau saba mapa kayado aina mawa amta laude ai nungairaga loire haujikmak angangsingdo thirusi nupa fare nangna haiduna phara male sase hawgolo ningol mawa inba mari chalhange se asumna matam kuinadagi nungainadana hainingba kaya leikai aduda leirambadu kunda leina ngasidi sumang maton aduda lepladuna kunda leina leplau lauri phongdokle asumna numit kharani haujin khrabada kunda leiga kunjogasu masabu thiba lakli asumna macha singna kana leijadabagum khungi khunjin aroibada migi lautangsang amada tangjaduna leire tabada maikai adu tamna matai manaudu laklari tamna uriba lautangsang aduda nupa aduna basi khongduna nakal adudana chinglembina phau khaptuna leiramba adu matai manau aniduna thengnarami urami madu ubada kunjona mana basiga khongadana aduga isabuna phau khaphandana kaya nungai khrano se mapa phabagi macha se kunda leina mapuroibada haiphet illaduna kainu nupa ngai hakta isa se nongnini urudabagi pukning nungsige tawbasida nangna hekta pharak tawra isibo madudagi kunda leidu tapna chinglembi bu laptakna kaurai chinglembi imala ini imagi chinglembi mamagi khonjel tabada tariba khonjel adomlomda onthorei chinglembisu mamitagi ira haurai oikhriba numitugi thogdoktudagi menman tadana chinkhibaduna mafi ani suna selamde mana lilayengba chatpada setkiba mafi adu adumak loinaduna leirami madu ubada kundalegi thamoi hena kaikhirami masabu yengladuna kapna asumna hairai imagi ibema isana tawramliba matausibu karino ne ibema kana leijadabagi matawgum karigi aigi isana aduktona leiribano nakhoi ubada imabu khangba ngamjene makhoina ijabu lawsandrabasu aigidi isane isa mangba yaba nati aigidi amata yawjabi isa sanane karigi kana leijadabagum nakhoina aduktona leigadawribano ima leiribasidi imana nangbu lawba laglibanini chinglembi su mapungning khara nungsirap tawna mamagi manakta jensilladuna ima aibu kari taw haibano ima masi pumnamaksi aina oihaningna oihankibadi nati ima aibu ngakpiyu ima ai lale isana karigi langadawribano karigi isana langadawribano hogolo imagi chinglembi hogolo imana na khoibu lawba laklabane hogolo karigi kana leijadabagum migi lautangsang asida khoigi punsi lengadawribano ima leiribasidi hai lawsinda sano makhoina nangbu lawsinda sano imagi yumda isabu nungaina thamganiye nangidamaktane aikhoina hinglibase nangidamaktane aikhoigi kana leige nathakta bung nakhadana san leiba natiye isagidamaktane aikhoina hinglibase isagidamaktane lao jasi lao hogolo mapa ibungo kunjosu mapi haipe taithokladuna polelda yengduna asumna hairame lao ibungo jasi lao ipa leiringaida karigi migi lautang sangda saidangbagum leigadawribanu nakhoina ipaga punna yumduda yawong enduna leisi yawong enba mari chalhange lao hogolo mapuroibagi icham chamjaba karan aduda kunda leina nupa nangi wahaido matang chade ko mang tharose chasi chinglembi hogolo lao chinglembina ngaiku ima migi lautang sangse hanagum solon selamkhige aduga aikhoina thokibada mapuda piramse sose hoi lao adumne hek tawrasi asumna makhoi chinglembigina mapam kunjogina yumda makhoi punna laklami asumna lakpagi lamben aduda awan nungai wari watai kaya tathok tasin tawduna nungaina laklami somdana pulilgi mamana aikhoina mabu lawsindribase yawong inba kunjogi machanupi lawi haibagi natro
Aduga mana Yawong iliba kunjugi yumduda amuk sangsindu na leire haine makhoi babunga. Aduni aisu tare nupi. Yawong iliba kunjugi yumduda mana amuk sangsindu na leiba haibasi aikhoibu mina kari haina doinoba. Nahan makhaidi migi loktang sangda lei haibadu matai manau anima karisu khalamde adubu galakpa khambanbana Yawong inba kunjogi mayumda machabu puduna satkre tarabada yamna yengthirami. Aduni nupa magise aikhoibu taseng ushitabani. Mabu mathanta poi haidana aikhoina mabu numit thagum yengjaba natro aduga mana aikhoibu asok ushitaba ma aikhoigi isani. Aikhoigi isada aikhoigi apam pamda khara haijaba haibasi haijabam thokpane pamdre hairadi tu odana aikhoida singnage matago mana nupi du porakhiba natro leibak sawi nupi kokthong ama lei mamit tangbro mana pangbro mabo asumna asauba phathaba ngamda matai manau anidu imungduda koilau launari ngangnari ba saunari ba sing adu loina tokthoklaga machabu mamaubu lौसलुगे हाइबगी वाखलदी मखोई नोंगमता पोकलंबा नते अदुबु Yawong inba kunjogi mayumda machanupa satkhre tarabada khoisaungaraduna panghangda nganglibani aduga machasingbu mamaubu khamlubasu ngamlamde maramdi nupi selakpa matamda makhoina usitribani haiduna nupi phawba haidokpa satkhidaba aduna migisu leikai panbana kharadi kirap tawrami purelgi mamaga mapagadu asumna ngangnarabasu tumina adumak leisin khirami somdana machana khara sujilak mayana khara sujilak yamna nungaina ingna tapna chana chinna panba haibadu oirakli asumna asu matam khara haujinkre matam khara ki matungda pulilgi mamaga mapagadu ahal oisilakbana chak isang thongba phawba mapukning khoijangba ngamlamde makhoi matai manau anidu ahalga oisile natra sendannaraduna amana ngangba amana tanada imungduda pangkhatta khanaduna lekai gi nuknafam oirami somdadi yamna nungaina panba haibadu oirami khun asomda mathau leitaba kayana masil khangdaba kanana adumak haine Yawong inba imungni Yawong inba mari chatpa imungni haiduna usitaba kanabusu lekai adugi miyoi kayana adumak hainari miyoi bagi machin menba ngamba nate phajana hainaba kaya thina ngangnaba kaya amata manada haplamde mekhoigi imungna adubu Yawong inba kunjo hoigi imungdi yamna nungaiba imung haibadu oiraki matam kharagi matungda mina ngangnaba tade magi mathau sunaduna wata padanaba hotnaduna yamna nungaina pankhirami imungdu